muy bienvenida a tu templo de salud facial, este espacio dedicado a la autoestima, al cuidado, al placer a través de yoga facial, a través de trabajos de rutinas faciales, tan solo con nuestras manos. Vamos a trabajar una sesión súper placentera, hablando de placer, súper placentera para dejar toda la tensión del día. Uno de los básicos esenciales para disfrutar de salud facial es un sueño profundo y reparador. Hay etapas de la vida, como por ejemplo la perimenopausia o premenopausia, como es mi caso, en el que se ve afectado el sueño. Hay como diferentes ciclos del sueño y, como decía, pues se altera. Hoy no hablaremos de esto en concreto, pero sí a nivel práctico vamos a hacer una secuencia para liberar toda esa tensión. Tensión que también nos provoca inflamación. Si nos acostamos con estrés, con tensión muscular, al día siguiente tendremos mayor inflamación. Esa inflamación provocaría peso en el rostro, como si llevamos bolsas de la compra con mucho peso, y, pues, por ejemplo, en párpados caerían, o aquí en el surco nasogeniano también caería, formando pues mayores, provocaría mayor aumento de las arrugas, ¿sí? Por lo tanto, es muy importante el sueño profundo, reparador, un descanso que nos nutra realmente y que nos ayude a regenerarnos y que no tengamos al día siguiente esa inflamación. Dicho esto, si eres nueva por aquí, suscríbete, activa también esta campanita que pone YouTube para que te avise. Cada semana estoy compartiendo un nuevo vídeo. Cada vez va a ser más apasionante y cada vez, si los practicas, vas a estar tú misma experimentando los beneficios de estas técnicas milenarias. Si acabas de llegar a este canal, me presento, mi nombre es Mabel. A muy poquitos días de cumplir 50 años, llevo más de 17 dedicada a la salud holística a través del yoga corporal, a través de la meditación, a través de ejercicios de respiración, a través de técnicas de yoga facial, de kinesio tape, de kinesio lifting, washa, drenaje linfático, todas las técnicas que podemos regalarnos este rejuvenecimiento, porque realmente es un rejuvenecimiento de forma natural, desde dentro hacia afuera. Vamos a comenzar. Muy importante en esta sesión que vamos a trabajar hoy para inducir al sueño profundo y reparador, relajar toda la zona del diafragma. Por lo tanto, muy importante, una vez más, y ya lleva el tiempo por aquí, lo sabrás, la respiración. Cualquier tensión de nuestro diafragma va a crear tensión también en la zona de platisma, en la zona del cuello, y todo va a crear una tendencia a descolgar, a flacidez, a ese punto de que se desdibuje el óvalo facial, que todo vaya hacia abajo porque va tirando esa tensión. Por lo tanto, cada día vamos a regalarnos unos minutos para dejar en el cajón al lado de la cama esas preocupaciones, todo eso que no hemos resuelto. Al día siguiente estará ahí, pero es importante el descanso. Por lo tanto, practícalo cada noche. Antes de acostarte vamos a comenzar entornando los párpados. Si para ti no es cómodo, puedes mantenerlos entreabiertos para crear un ambiente de relajación en esta última fase del día, importante que no te molesten, que no haya interrupciones. Una luz tenue, incluso si apetece una vela, alguna lámpara de sal, luz tenue, agradable, para que el ritmo interno vaya bajando. Incluso te puede ayudar algo de aromaterapia, alguna esencia tipo de lavanda.
Muy bien, y desde ahí vamos a apoyar las manos hacia la zona, justo el talón de la mano, zona del diafragma, y vamos a moverlo un poquito. No es movimiento largo, sino fijamos y lo que cede un poquito. Aparentemente sería la piel, pero es un poquito ahí como una fascia que va moviéndose. Conectamos con la respiración a través de la nariz. Inhalo suave y exhalo. Observo que durante este proceso de la respiración no elevo los hombros, relajo bien los hombros. Sigo moviendo un poquito con ese gesto circular. Inhala largo y exhala profundo. No pasa nada si percibes que la mente a lo mejor se aleja, que sigue con la agitación del día. Poco a poco vas reconectando con esa sensación del aire entrando y saliendo por fosas nasales. Muy bien. Y ahora vamos a soltar los brazos hacia los lados, movimiento de los hombros, importantísimo. Tensión del día en zona de escápulas, zona de hombros. Inhalo y elevo, exhalo y bajo. Inhalo y elevo, exhalo y bajo. Y una más. Muy bien, la última. Venga, de regalo. Muy bien, vamos a ir, inhalar, vamos a elevar, aquí desmonto. A inhalar, subimos brazos y con la exhalación la mano toma el codo por la parte de atrás, ¿sí? Y aquí abro un poquito hacia un lado y abro hacia el otro. Recuerda que puedes hacer estos ejercicios sentada incluso sobre la cama o en el suelo en una esterilla. Sobre la silla como estoy yo ahora. Importante crear espacio desde la axila hacia la cadera, ¿sí? Este movimiento creando espacio. Recuerda que estamos trabajando para liberar la zona de diafragma. Y si siento comodidad, aumento un poquito más el rango de movimiento. Abro la boca. Puede apetecer también dejar ir por la boca en algún momento puntual, si no por nariz. Muy bien. Y ahora cambiamos. Mano izquierda toma el codo por la parte de atrás. El brazo está estirado, los dedos están estirados. O flexionamos aquí la muñeca, lo que vaya bien. Y volvemos. Un lado y a otro. Inhalo y exhalo, me voy moviendo. No busco ninguna postura perfecta, sino simplemente contacto con el estiramiento y con el espacio que voy creando en el diafragma. Últimas. Inhala. Muy bien, y exhala, boca entreabierta. Una vez más, inhala. Exhala. Importante, siempre manos limpias, no lo he recordado, manos y rostro limpio. Vamos hacia la sien y lo mismo que hemos hecho en la zona del diafragma, ¿sí? Este movimiento que es lo que cede un poquito, lo muevo así, pues lo mismo con dos deditos. Movimiento fijo hacia adentro y muy suave. Falta producto.
Si sintieras que la piel está muy, muy, muy seca, entonces sí, pero se supone que siempre hay una hidratación previa, entonces no necesitamos de momento más producto. Muy bien, lo sigo contactando. A lo mejor siento algo de tensión, realmente siento que los pensamientos van demasiado rápido. A medida que ralentizo la respiración, también ralentizo los pensamientos. Muy bien. Inhala largo. Exhala profundo. Muy bien. Vamos a trabajar este mismo movimiento en el entrecejo. Puede ser con un solo dedito, puede ser aquí, el dedo medio sobre el dedo índice y fijamos y lo mismo, no muevo, sino que fijo hacia adentro y un poquito solo lo que quiero. Estirando con atención. Y conecto con mayor relajación si he estado durante el día con pantallas, he estado estímulo externo. Regalo esto relax. Sigue conectada a tu respiración. Últimas. Muy bien. Inhala, de nuevo si apetece, exhala boca entreabierta. Que sea muy lento, inhala y exhala. Utilizo por boca, si es por boca, recuerda muy puntual, una vez en concreto, pero si no, inhala y exhala por nariz. Muy bien, y ahora vamos a las orejas, vamos a buscar esos puntos también que nos ayuden a relajar. Los pulgares son los que van haciendo una pincita hacia arriba. Boca siempre entreabierta, por favor, observa que no estés apretando, que no estés pulsando y recorre toda la oreja, como si quisieses desmenuzar, ¿sí? Vamos estirando hacia arriba. Esto hay un mito, a veces una duda de si las orejas se hacen más grandes por hacer este tipo de masaje. Para nada. Llevo muchos años y eso no sucede. Al contrario, nos ayuda a tomar esta conciencia con esos puntos de tensión, esos puntos reflejos. Y estiramos. Muy bien, y ahora desde el óvulo hacia abajo. Vamos a tomar como si fuese una pincita y vamos a estirar un poquito. Yo me pongo siempre los pendientes, toda mano, pero al final nunca acabo con los pendientes puestos. ¿Sí? Muevo toda la oreja hacia abajo, muy lento. Inhalo y exhalo. Última
suelte más. Muy bien. Vamos a utilizar ahora sí un poquito de crema, un poquito de aceite de tu preferencia. No demasiado, de hecho no lo vamos a poner en el rostro directamente, vamos a ponerlo en las manos que estén bien hidratadas, los dedos. ¿Sí? Bien hidratado. Muy bien. Y ahora, con esta zona, la zona tenar, vamos a llevar hacia la zona del entrecejo, justo el inicio de la ceja, y vamos a hacer un movimiento de rodillito, ¿sí? Hacia afuera. Hacemos este movimiento hacia afuera, hacia afuera. Presiono, noto bien el hueso y desde ahí hacia afuera. Puedo incluso hacerlo con los codos apoyados sobre una mesa y dejar caer ahí el peso. Inhalo y exhalo. Estoy profundizando en la medida que conecto con la tensión en esa zona y voy abriendo, bien. Una respiración más. Sigo un poquito, sigo abriendo un poquito hacia los lados. Muy bien. Inhala y exhala. Observa el espacio que se crea. La presión, en la medida que te familiarices, si hay molestia no, pero en la medida que te familiarices es un poquito profundo. O sea, no es la piel, no es piel, sino es el músculo. Aquí tenemos prócer y corrugadores que se espasman en ese momento cuando se crean las arrugas en el entrecejo, por lo tanto lo abrimos, ¿sí? Para eliminar esas arrugas, pero también para relajar. ¿Sí? El entrecejo está directamente conectado con nuestra mente, por lo tanto, cuando hay un entrecejo con mucho espasmo, es una mente agitada con mucha fluctuación de pensamientos. Entonces, liberarlo cada noche es muy importante para esa relajación que estamos induciendo para ese sueño profundo y reparador. Otro punto también muy importante es la mandíbula. Entonces vamos a trabajar con boca entreabierta. Vamos a caer. Y aquí con los pulgares presionamos. Entramos. Recuerda que las manos tienen aceitito, ¿sí? Si notaras muy seca la piel, pondrías también en la cara. Y vamos buscando ese movimiento cortito, una diagonal hacia abajo. Y exhalo. Inhalo. Y exhalo. Muy bien, seguimos. Vamos aquí. Y en esta zona de macetero no vengo hacia aquí, es decir, esto no puede pasar, por favor. Hacia aquí, esto no. Aquí. Contacta con esas zonas de tensión. Y tengo una súper fuerte. Ahí me tendría que quedar un ratito hasta que la misma presión suelto.
cuando estás presionando un poquito, contactas y el propio músculo, cuando se libera de ese espasmo, él, al soltarse, hace que tus dedos se... ¿sí? Muy bien. Mandíbula inferior, de un lado al otro. Estimulo, bostezos, suspiros, de nuevo conectamos con el diafragma. Es un masaje, cada vez que suspiramos, bostezamos, es un masaje que le damos a nuestro diafragma, que es el músculo de la respiración, y hemos dicho que es sumamente importante para que la respiración sea amplia, ¿sí? Un poquito más. Abro, a lo mejor de verme ya hasta se contagia, y una última vez. Muy bien, inhala y exhala. Soltamos brazos hacia los lados, volvemos a soltar un poquito los hombros. Inhala, eleva hombros y déjalos caer de golpe. Inhala. Un suspiro, algún bostezo. Inhala. Una vez más. Muy bien. Vamos con nudillos, zona de trapecios, zona también muy conflictiva, y vamos desde abajo hacia arriba, hacia la base del cráneo, ¿sí? Los nudillos hacen este movimiento de rodillito. Inhalo y exhalo. Muevo. La base del cráneo. Y al final sostienes un poquito y vuelves. Vale, movemos un poquito, uno más del trapecio y también un poquito justo por detrás de la oreja, ¿sí? El mismo movimiento, pero trabajamos primero más hacia la zona trapecio y luego un poquito más lateral, ¿sí? Un poquito más. Notas ahí cómo contactas con diferentes puntos en la zona del hueso, ¿sí? Del cráneo. Muevo ahí hacia arriba. Así, punto detrás de la oreja, y sigo estirando, voy hacia arriba, ¿sí? Aquí. Más. Y la última. Libera, libera. Inhala y exhala. Muy bien. Contactamos ahora las manos hacia el abdomen. Esto también lo puedes hacer tumbada boca arriba, con piernas extendidas o flexionadas, apoyando plantas. Puedes hacer sentada, como estoy yo. Conectamos con el movimiento del abdomen, hay costillas flotantes. Gracias por este tiempo que me dedico hacia mí misma. Me siento muy afortunada por ello. Largo
y exhala profundo. Gracias, gracias, gracias. Déjame cualquier duda, déjame tu experiencia. Si quieres compartirla en comentarios y con mucho gusto te leo o resuelvo. De nuevo recordarte que si te gusta este tipo de prácticas, te suscribas al canal y nos vemos muy pronto en tu templo de salud facial. Para acceder a mis cursos en mi web encuentras todo lo necesario para ese rejuvenecimiento natural en www.naturalbellezaconmabel.com. Por redes, además de YouTube, también me encuentras en Instagram. Un abrazo muy, muy fuerte. Hasta la próxima.